Уӕрӕсейы фӕнд кӕнынц мадӕлты капитал фӕфылдӕр кӕнын. 2000 ӕртыккӕгӕм азмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ суыдзӕн 524 881 сомы. Уый фыццаг сывӕллонӕн. Дыккаг сывӕллон кӕмӕн райгуыра, уыцы бинонтӕ та уыцы бинонтӕн та бафиддзысты 693 610 сомы. 2002 азы мадӕлты капитал фыццаг сывӕллонӕн у 466 617 сомы. Дыккагӕн райсӕн ис 150 мин сомы фылдӕр, ома 616 670 сомы. Хӕстӕгдӕр азты уыцы нымӕц фылдӕр кӕндзӕн. Инфляци хынцгӕйӕ йӕ бӕрцыл ӕфтдзӕн 4%. Афтӕмӕй 2000 фыццӕгӕм азы бинонты фыццаг сывӕллонӕн паддзахад рахай кӕндзӕн 485 282 сомы, дыккагӕн 641 282. 2000 дыккӕгӕм азы 504 693 сомы ӕмӕ 666 933 сомы бинонты дыккаг ноггуырдӕн.